Нӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ нӕ алчи дӕр сахуыр ис, фыццӕгӕм июны сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон кӕй бӕрӕг кӕнӕм, уый. Хъӕлдзӕг бӕрӕгбӕттӕй ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ мадзӕлттӕй барӕвдауынц кӕстӕрты, бирӕты ӕрхъуыды кӕнынц. Фӕлӕ бӕрӕгбоны ахадындзинадыл ӕмӕ йӕ равзӕрды аххосӕгтыл арф стӕм адӕймӕгтӕ ахъуыды кӕнынц. Афтӕмӕй та йӕ сфидар кодтой Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты фӕстӕ, 1949 азы. Уӕд бирӕ сывӕллӕттӕм фӕкӕсын хъуыд. Рӕстӕг цӕуы, ныр дыууын фыццӕгӕм ӕнусы цӕрӕм, фӕлӕ сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны фарстатӕ фӕкъаддӕр сты. Ныр сӕм цавӕр цӕстдард хъӕуы, ууыл уыдзӕн нӕ абоны ныхас. Ӕмӕ цӕмӕй нӕ абоны темӕйыл биноныгдӕр ӕмӕ бӕлвырддӕрӕй ӕрдзурӕм, уый тыххӕй не студимӕ ӕрбахуыдтам Уыцы фарстамӕ бар чи дары, ахӕм адӕймӕгтӕ. Къораты Жанна, Дзӕуджыхъӕуы администрацийы ахуырады управленийы иумӕйаг ӕмӕ уӕлӕмхасӕн ахуырады сӕйраг специалист. Маматы Анжела, Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министры хӕдивӕг. Саулохты Эмма, санаторий Тӕмисчъы хицауы хӕдивӕг медицинон-социалон фарстаты фӕдыл ӕмӕ Сӕрӕкты Зӕлинӕ, бирӕсывӕллонджын мад. Алы боны гас нӕм цӕут ӕмӕ уе ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын абоны боны фӕдыл, уымӕн ӕмӕ уе ппӕт дӕр стут ныййарджытӕ, кӕд се ппӕт нӕ, уӕддӕр. Сывӕллӕттимӕ уӕ цард сбастат, ӕмӕ Анжелӕ, ӕвӕццӕгӕн мӕ фыццаг фарста дӕумӕ уыдзӕн. Рдӕбон дӕр ӕй загътон, ныр дыууын фыццӕгӕм ӕнусы цӕрӕм, фӕлӕ уымӕй сывӕллӕттӕ хъахъхъӕныны фарстатӕ къаддӕр нӕ кӕнынц. Дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ фыццаджыдӕр ӕргом цӕмӕ аздахын хъӕуы? Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, се нӕниздзинадмӕ. Абоны бонмӕ Цӕгат Ирыстоны фӕллойады ӕмӕ социалон рӕзты министрад тынг ӕнтыстджынӕй кусы, цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕрдыгон каникултӕ арвитой дзӕбӕх, се нӕниздзинадмӕ фӕкӕсой, сӕ фӕллад суадзой ӕмӕ ног ахуыры азмӕ рӕсугъдӕй, ӕнӕнизӕй, ӕнтыстджынӕй байдайы. Ӕмӕ иугӕр загътай, сывӕллӕтты ӕнӕниздзинад уый фыццаградон фарста у, уӕд ӕртӕккӕ ӕрбахуыдтам Тӕмисчъы минӕвары дӕр, фӕлӕ уал дӕ афӕрсон. Ныртӕккӕ рынчын сывӕллӕттимӕ сӕрдыгон фылдӕр кусынц Тӕмисчъы. Хъыгагӕн, рынчын сывӕллӕтты нымӕц та рӕзы азӕй-азмӕ. Ӕмӕ дӕумӕ куыд ведомствойы кусӕгмӕ нӕ кӕсы хуыздӕр уаид, цӕмӕй ахӕм дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ фылдӕр уаиккой? Цӕуылнӕ нӕ къухы фты? О, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, о, ӕмӕ мӕ зӕгъын уый фӕнды. Томиск у реабилитационный центр. Ӕмӕ хуыздӕр уаид, ӕмӕ нӕ республикӕйы фылдӕр куы уаид санаторно-курортных учреждений для детей. Сывӕллӕтты кӕм дзӕбӕх кӕнӕм, уый, нӕ? О, цы фарстамӕ лӕмбынӕг ӕркӕсын хъӕуы. Томисчы дӕр куыст цӕуы. Мӕнӕ мӕ коллегӕ дӕр ӕй радзурдзӕн, тынг ӕнтыстджынӕй кусынц уыцы фарстайыл. Ацы аз Томисчы уыдзӕни дыууӕ инклюзивный сменӕйы. Ӕмӕ уым сывӕллӕттӕ се нӕниздзинад хъыгдард кӕмӕн у, ахӕм сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад уадздзысты ӕмӕ се нӕниздзинад дзӕбӕх кӕндзысты. Ӕмӕ ууыл, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырддӕр радзурдзӕн Эмма Акимовна. Фӕлӕ цӕмӕй Эммӕмӕ байхъусӕм, уый тыххӕй уал бакӕсӕм ӕрмӕгмӕ. Тӕмисчъы уыди тымбыл стъол дӕр, фӕлтӕры байгом кӕнынмӕ размӕ дӕр уыдис цавӕрдӕр презентаци дӕр ӕмӕ цы уыди, цӕуыл баныхас кодтам, уый тыххӕй ӕрмӕгмӕ бакӕсдзыстӕм, та дын ды бӕлвырддӕр хабӕрттӕ радзурдзынӕ. Скъолайы ахуыр куыддӕр кӕронмӕ ӕрбахӕццӕ кӕны, афтӕ ахуырдзаутӕ сӕ ныййарджытимӕ райдайынц хъуыды кӕнын, сӕрд куыд арвитдзысты, ууыл. Иутӕ фӕнд кӕнынц денджызы былмӕ ацӕуын, иннӕтӕ хъӕутӕм сӕ ныййарджыты ныййарджытӕм, чидӕртӕ та абалц кӕнынц лагерьтӕм. Фӕлӕ бирӕ ныййарджытӕн сӕ сывӕллӕтты искуыдӕм арвитыны фадат нӕй. Цӕмӕй кӕстӕртӕ сӕ сӕрд рӕсугъдӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвитой, ууыл биноныгӕй кусы республикӕйы фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады разамынд. Бирӕ сывӕллӕтты ахӕм бинонты хсӕн цӕрынц, кӕцытӕ сӕ бон нӕу балхӕнын. путевкӕтӕ ӕмӕ арвитын сывӕллӕтты улӕфынмӕ. Уыдоны тыххӕй мах кусдзыстӕм ӕмӕ фылдӕр сывӕллӕттӕй ӕрвитдзыстӕм Хёсы бинонтӕй. Ацы аз сывӕллӕттӕ баулӕфдзысты Тӕмисчъе, Дзинагайы, Урсдоны. Ацы ӕмӕ иннӕ лагерьты кусджытӕ ныртӕккӕ сӕхи цӕттӕ кӕнынц сывӕллӕттимӕ фембӕлдмӕ. Дыууын 5 000 бӕрц сывӕллоны баулӕфдзысты ацы аз сӕрдыгон кампанийы. Ивгъуыд къуыри сывӕллӕтты реабилитацион центртӕм исчи арӕзт ӕрцыд тымбыл стъол. Ам фӕллойы ӕмӕ социалон рӕзты министрады минӕвӕрттӕ фембӕлдысты алыхуызон специалисттимӕ ӕмӕ ӕрныхас кодтой лагерьты ӕмӕ реабилитацион центрты цӕттӕдзинадыл ӕмӕ ма лӕмбынӕгдӕр цавӕр фарстытыл бакусын хъӕуы, уыдоныл. В связи с отсутствием Фарон пандемийӕйы тыххӕй нӕ куыстам, нӕ нын бантыст фӕлладуадзӕн компани саразын ӕмӕ арвитын. Уымӕ гӕсгӕ ацы аз уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм сывӕллӕттӕм. Иннӕ азтимӕ абаргӕ ацы аз нӕ куыстмӕ уӕлдай фылдӕр домӕнтӕ ис. Хорз бакуыстам, нӕхи бацӕттӕ кодтам, цӕмӕй домӕнтӕ иууылдӕр ӕххӕстгонд ӕрцӕуой, уый тыххӕй. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕрмӕст Тӕмисчъы санаторийы ацы сӕрд баулӕфдзӕн 280 сывӕллоны. Дыууын иу боны дӕргъы сывӕллӕттӕ канд сӕхи нӕ ирхӕфдзысты, фӕлӕ ма базилдзысты се нӕниздзинадмӕ дӕр. Саулаты Дзерассӕ, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия-Ирыстон». Бузныг Саулаты Дзерассӕйӕн. Радзырдта нын, сывӕллӕттӕ кӕм баулӕфдзысты, уыдзысты 25 000 сывӕллоны. Ӕмӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ма Тӕмискъӕй уӕлдай сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад уадздзысты Урсдоны, Дзинагайы ӕмӕ ма ӕндӕр лагерьты. Фӕлӕ уыдон сты ӕрмӕстдӕр фӕлладуадзӕн. Нӕ, Эмма? Дзӕбӕхтӕ сӕ кӕндзыстӕм ӕрмӕстдӕр Тӕмисчъы. Раст куы загътай, раст куы загътай, афтӕ нӕ центры мидӕг сӕйрагдӕр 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 архайд у медико-социалон лӕггад ахӕм сывӕллӕттӕн, кӕцытӕн се ӕнӕниздзинад лӕмӕгъ у, кӕцытӕн фӕкӕсын хъуамӕ кӕнӕм инвалидтӕм, кӕцытӕн хъӕуы паддзахы рдыгӕй цӕстыдард. Нӕ медицинон лӕггӕдтӕм хауы медицинон диагностикӕ, ЭКГ, УЗИ, лабораторон иртӕстаг, массаж, санаторно-курортон боны фӕтк, ваннӕтӕ, ингаляцитӕ ӕмӕ бирӕ-бирӕ ӕндӕртӕ. Уый бирӕ хорз у. Ӕрдӕбон Дзерассӕ дӕр гыццыл фӕбӕрӕг кодта, стӕй йӕ махӕн дӕр фехъусын кодтой ӕндӕрӕбон, знон ӕндӕрӕбон уыди тымбыл стъол ӕмӕ дзы сарӕзтой презентаци микрореабилитацион комплекс, зӕгъгӕ. Уый цы у? Зӕгъын хъӕуы мӕнӕ ацы аз афтӕ зӕгъдзынӕн Афтӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ микрореабилитационный центр рамбылдтам мӕнӕ грант фонд президентской поддержки сывӕллӕттӕн. Ӕмӕ мах хъуамӕ баххуыс кӕнӕм уыцы сывӕллӕттӕн, кӕцытӕ цӕрынц Иравский район, Дигорский район. Ома иу ранӕй иннӕмӕ ласӕн ис, нӕ? О, о. Уымӕн ма, уымӕн ма сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ алы хатт сӕ бон нӕ вӕййы махмӕ ӕрбацӕуын. Сымах санаторий ацы сӕрд цал сывӕллоны фӕдзӕбӕхдӕр кӕндзысты се нӕниздзинад? Мӕнӕ Роспотребнадзормӕ гӕсгӕ афтӕ дзурынц, ӕмӕ 75% хъуамӕ уой сывӕллӕттӕ. Уымӕн ма коронавирус COVID-19, зӕгъгӕ, уый тыххӕй мах нӕ куыст уӕлдай бӕлвырд ӕмӕ бӕстон кӕнӕм. Нӕ? Мах ацы аз нӕ бон у бауазӕг кӕнын 500 сывӕллӕттӕй. Уый ӕртӕ фӕлтӕры ӕви иу фӕлтӕр? Ӕртӕ фӕлтӕры. Цыппар фӕлтӕры. Цыппар уыдзысты. Ссӕдзгай бонтӕ, нӕ? Иумӕ ссӕдз. Иумӕ ссӕдз. Ӕмӕ иугӕр йӕ сывӕллӕттыл дзурын райдыдтам, уӕд нӕ фарсмӕ бады бирӕ сывӕллонджын мад. Зӕлинӕ, дӕуӕн фондз сты, кӕд нӕ рӕдийын уӕд. Фондз. Ныртӕккӕ ӕрныхас кодтам, ӕмӕ Анжела дӕр загъта, ис скъолаты цур лагертӕ. Ис санаторитӕ, ис фӕлладуадзӕн лагертӕ, ис дзӕбӕхгӕнӕн лагертӕ. Ды бирӕсывӕллонджын мад. Дӕу цавӕр ӕххуыс хъӕуид райсын? Фӕндид. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕппӕты фыццагдӕр ӕнӕниздзинад. Дӕуӕн дӕр фыццаг у? Фыццаг бынат ӕнӕниздзинад. Ӕмӕ ныртӕккӕ цы мадзӕлттӕ цы арӕзт цӕуынц, уыдон дӕумӕ гӕсгӕ фаг сты? Ӕрзагътам нӕ 500 сывӕллоны ацы сӕрд, фӕлӕ уый ӕрмӕстдӕр иу санатори у. Дӕуӕн фондз сты. Цалы дзы арвитдзынӕ ацы аз санаторимӕ? Дыууӕйы. Дыууӕйы. Иннӕртӕ та цы кӕндзысты? Иннӕртӕ стырдӕр сты ӕмӕ Нал сӕм ӕмбӕлы, нӕ? Нал сӕм ӕмбӕлы. Ӕмӕ йӕ сымах ассоциаци та, сымах уӕддӕр сарӕзтат республикӕйы ассоциаци бирӕсывӕллонджын мадӕлтӕ, ӕмӕ уыцы фарстатӕ дӕуӕй хуыздӕр зонгӕ никӕмӕн сты. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ ныртӕккӕ цӕмӕй тыхсынц, цавӕр ӕххуыс сӕ райсын фӕндид, куыд дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕй, афтӕ йӕ зӕгъӕм министрадӕй дӕр? Йе афтӕ куы сисӕм, уӕд бирӕтӕ мӕнӕ скъоламӕ куы фӕцӕуынц, уӕддӕр батыхсынц, фӕфӕнды сӕ райсын скъолайы мадзӕлттӕ. Ӕмӕ уым дӕр ӕххуыс цӕуы ӕнӕуи. Ома сывӕллӕтты ахуырмӕ бацӕттӕ кӕнын ӕви уӕлӕдарӕс, хуыссӕнгӕрзтӕ? Уый дӕр ӕмӕ уый дӕр. Сӕ дыууӕ дӕр? Сӕ дыууӕ дӕр, о. Стӕй ма цы? Алы бинонтӕ дӕр алцӕмӕй тыхст вӕййынц. Мӕ афтӕ куы сисай, уӕд ӕмбӕлы зӕгъын, кӕй ӕхцайы фӕрӕз фӕхъӕуы, йӕхӕдӕг равзара, йӕхӕдӕг балхӕна ӕмӕ фысгӕ дӕр ныккӕнынц, ӕхцайӕ сын цӕмӕй баххуыс кӕной, ахӕм бинонтӕ дӕр зонын, вӕййы афтӕ дӕр. Кӕй та ӕрфӕхъӕуы скъоламӕ тетрадӕй, ӕндӕрӕй ӕрцыдӕр. Уый бирӕ сысты. Еудӕттӕ, дзаумӕттӕ. Анжела Ерсын сӕ хъаст фехъуыстай ӕмӕ иумӕйаг хъуыдыйыл хӕст стӕм фыццаджыдӕр ӕнӕниздзинад, стӕй дарддӕр сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй сымах дӕр архайут ӕмӕ кусут уыцы фарстайыл. Фӕлӕ алы хатт дӕр зӕрдӕйы фӕндонмӕ гӕсгӕ вӕййы. Ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алы хатт зӕрдӕйы фӕндон нӕ вӕййы, фӕлӕ уӕддӕр тынг ӕбӕрц архайӕм ӕмӕ мӕнӕ иу гыццыл бинонтӕ сӕ фадат ӕххуысхъуаг чи сты ӕмӕ сӕ фадат кӕмӕн нӕй, уыдонмӕ мах фӕкӕсӕм. Ӕхцайы фӕкӕсут ӕви Комплексные центры социального обслуживания, уыдон, уыдонмӕ ис база данных, в соответствии с которой ӕркӕсынц ӕмӕ тынгдӕр хъуаг чи ййафы ӕхцайы фӕрӕзтӕй, уыдонмӕ фӕкӕсынц. Уыдонмӕ ӕргом Что мама мӕнӕ зӕгъын фӕндыди, куыд загъта, афтӕмӕй дыууӕ сывӕллоны, ӕвӕццӕгӕн, 15 азӕй кӕстӕр сты, иннӕтӕ та хистӕр. Фӕлӕ мӕнӕ ӕртӕккӕйы бонмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сӕргълӕууӕг бауынаффӕ кодта, ӕмӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл ис программӕ кэшбэк. Уымӕ гӕсгӕ ныййарджытӕ сывӕллӕттӕн куы балхӕной балцӕг, уӕд ныййарджытӕн фӕстӕмӕ ӕздӕхынц балцӕгӕн йе мбисы аргъ. Йе мбис? Йе мбис. Йе мбисы аргъ. Ӕцӕг 100 000-ӕй фылдӕр куыд нӕ уай, афтӕ. Балцӕгӕн йе мбисы аргъ 100 000-ӕй. Уый хорз у, фӕлӕ чи зоны ахӕм гыццыл маст ныхас зӕгъдзынӕн, фӕлӕ цӕмӕй ӕмбис райсон, уый тыххӕй мӕ раздӕр ӕнӕхъӕнӕй бафидын хъӕуы уыцы путевкӕйӕн, нӕ? Ӕмӕ алы ныййарӕджы къух дӕр уый ӕвӕццӕгӕн нӕ амоны. Ис афтӕ саразӕн исты мадзӕлттӕ. Ӕз ын уыцы рдӕг фидын, Ӕмӕ мӕ нал хъӕуы фӕстӕмӕ здахын дыккаг хай. Ну, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дӕр бацархайын хъӕуы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн, Уӕрӕсейы паддзахад ууыл дӕр бацархайдзӕн, фӕлӕ уыдон... Хъӕппӕрис бахӕссын хъӕуы, нӕ? О, ӕвӕццӕгӕн, ууыл дӕр бакусын хъӕуы. Райдыдтам фыццӕгӕм июныл дзурын сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон, ӕмӕ иугӕр ахӕм райдзаст ӕмӕ бӕрӕгбон у, уӕд, Жан, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ хъуыддаг та дӕуӕй хуыздӕр ничи зоны. Абон цӕмӕй барӕвдыдтам нӕ сывӕллӕтты? Зонын ӕй, ӕнӕхъӕн бон парчы ӕмызмӕлд кодтой адӕм, горӕты алы фӕзты дӕр уыдис ирхӕфсӕн цавӕрдӕр мадзӕлттӕ. Дӕхӕдӕг дӕр сӕ федтаис? Уӕдӕ. Уым уыдтӕн ӕнӕхъӕн бон, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ уыди парчы, Къостайы номыл парчы уыди абон стыр мадзӕлттӕ, сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг архайдтой, сӕхӕдӕг сӕхи хъӕлдзӕг кодтой. Афтӕ цӕмӕн дзурын, уымӕн ӕмӕ уырдӕм ӕрбацыдысты горӕты скъола, горӕты скъолаты сывӕллӕттӕ. Абон байгом сты лагертӕ горӕты скъолаты, ӕмӕ уыцы сывӕллӕттӕ ӕрбацыдысты, уыдонимӕ гыццыл хистӕр кары сывӕллӕттӕ дӕр, кӕцытӕ ххуыс кодтой, кӕцытӕ хъазыдысты сывӕллӕттимӕ, гыццылтимӕ ӕмӕ сын ӕххуыс кодтой. Уыди 35 къордӕй фылдӕр, ома площадкӕтӕ кӕй хонынц, ахӕм. Уымӕй уыимӕ хъазыдысты, ныв кодтой алыхуызон мадзӕлттӕ, концерт дӕр дзы уыди, сӕхи баирхӕфстой. Дӕхи зӕрдӕмӕ та дзы фылдӕр цавӕр фӕцыд? Кӕцы фӕз? Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ рахицӕн кӕнӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ иууылдӕр иу куыст кодтой, фӕлӕ уыдысты алыхуызон хъӕзтытӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ иууылдӕр ӕмгуыст кодтой. Кӕмӕ цы цымыдис кӕсы, уый нӕ. Дӕхӕдӕг искӕцыйы бацархайдтай? Ӕз сӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр гыццыл агӕппытӕ кодтон, кӕмдӕр цавӕрдӕр интеллектуалон хъӕзтытӕй дӕр ахъазыдтӕн. Ныв кӕнын уыйбӕрц нӕ зонын, фӕлӕ иннӕты бафӕлвӕрдтон. Йе цӕмӕй нӕ ныхас дарддӕр акӕнӕм, уый тыххӕй ма мӕ фӕнды иу ӕрмӕгмӕ бакӕсын. Ныртӕккӕ мӕнӕ уынӕм, парчы цы мадзӕлттӕ цыдис, уыдон дӕр. Бакӕсын ӕрмӕгмӕ, уымӕн ӕмӕ иугӕр сывӕллӕтты кой кӕнӕм, уӕд алы хистӕртӕм дӕр ма куы вӕййы бӕллицтӕ. Сывӕллон та афтӕ у, ӕмӕ йӕ цыдӕр фӕфӕнды. Ныртӕккӕ кӕй кой ракӕндзыстӕм, уыцы сывӕллӕттӕ ацӕудзысты Мӕскуымӕ. Чидӕр дзы уыди, чидӕр нӕма, фӕлӕ уыди сӕ бӕллиц. Ӕмӕ кӕй фӕрцы ӕмӕ сӕ цӕмӕ, кӕй фӕрцы бафтдзӕн къухы ӕмӕ сӕ цӕмӕн фӕндыд, уый та нын радзурдзӕн ме мкусӕг Саулаты Дзерассӕ. Сывӕллонӕн сӕрдыгон хурбон бӕхыл адугъ кӕнынӕй хуыздӕр ма цы ис йӕ рӕстӕг арвитынӕн? Ницы. Афтӕ хъуыды кӕны Мырыкаты Артемий. Лӕппу хӕрзӕрӕджы райдыдта бӕхыл бадын. Уымӕй уӕлдай ма йӕ чысылӕй нырмӕ йе ргом здахы историмӕ. Архайы алыхуызон конкурсты ӕмӕ олимпиадӕты. Йӕ уӕрӕх ӕмӕ биноныг зонындзинӕдтӕн ын аргъ скодтой мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ йын бар радтой ведомствойы музейы ӕмӕ Барбашовы фӕзы мемориалон комплексы экскурситӕ кӕнын. Куыд ӕмӕ цӕмӕн баиу сты йӕ царды истори ӕмӕ бӕхтӕ, уымӕн ӕм ис цымыдисаг дзуапп. Изучаю, многие знают, что Ӕнӕ историйӕ мӕнӕн мӕ цард ад нӕ кӕны. Ӕппынӕдзух хъуамӕ исты ӕрмӕгыл кусон. Рагӕй ахуыр кӕнын Ирыстоны хӕстон истори. Уӕлдай цымыдисаг мӕм кӕсынц Плиты Иссӕйы царды мӕсгуыхтдзинӕдтӕ. Артемий йӕхи ӕнтыстджынӕй кӕй ӕвдисы, уый тыххӕй ацы сӕрд абалц кӕндзӕн Мӕскуымӕ. Сӕрмагонд гранты фӕрцы ацы аз 90 сывӕллоны тезгъо кӕндзысты Уӕрӕсейы сӕйраг горӕты уынгты, Цӕудзысты музейтӕм, хуыздӕр базонгӕ уыдзысты Мӕскуыйы историимӕ. Хъыгагӕн, проект саразӕг Тыбылты Ланӕимӕ аныхас кӕнынмӕ нын фадат нӕ фӕцис. Фӕлӕ сывӕллӕтты цӕстытӕ куыд ӕрттивынц, уымӕ кӕсгӕйӕ проекты ахадындзинадыл дызӕрдыг кӕнӕн нӕй. Я очень люблю посещать. Мӕскуыйы дӕс хатты бӕрц уыдтӕн, фӕлӕ сӕрдыгон никуыма. Тынг бацин кодтон, проектмӕ кӕй бахаудтӕн, уый базонгӕйӕ. Йӕ программӕ дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы. Уарзын экскурситӕ ӕмӕ музейтӕм баздӕхын. Проекты фӕрцы йӕ бӕллиц сӕххӕст ис Габуты Александрӕйӕн дӕр. Чызджы тынг фӕндыдис Мӕскуымӕ абалц кӕнын. Ацы аз бахызт иуӕндӕсӕм къласмӕ. Фӕнды йӕ уӕлдӕр ахуырад Мӕскуыйы райсын. Ӕмӕ развӕлгъау горӕт хуыздӕр куы базона, уӕд ын дарддӕр ӕнцондӕр уыдзӕн. Ӕвдӕм къласӕй абоны онг мӕ зонындзинӕдтӕ фӕлварын алыхуызы олимпиадӕты, конкурсты ӕмӕ наукон куыстыты. Цымыдисаг мӕм кӕсы адӕмы культурӕ, истори ӕмӕ традицитӕ. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы ирон музыкалон сфӕлдыстадон ӕмӕ ирон кафт. Иудзырдӕй, бирӕ зонын мӕ фӕнды ӕмӕ ууыл архайын. Александра Артемийы хуызӕн проекты архайы йе нтыстдзинӕдты фӕрцы. Чызг зындзинӕдтӕй нӕ тӕрсы. Алы ног хъуыддаг ӕм тынг цымыдис кӕсы. Уӕлдай бирӕ та уарзы йӕ фыдӕлты культурӕ ӕмӕ истори. Алы сывӕллоны бӕллиц дӕр у нӕ райгуырӕн бӕсты сӕйраг горӕт Мӕскуы фенын. Уый у нӕ бӕсты размӕдзыддӕр ӕмӕ культурон ахастыты артдзӕст. Ноджы тынгдӕр мӕ цымыдис кӕны, ме мгӕрттимӕ кӕй цӕудзынӕн, уый. Сывӕллӕттӕ бузныг сты, паддзахад сын сӕ сӕрды рӕстӕг хъӕлдзӕгӕй ӕмӕ пайдаимӕ арвитынӕн фадат кӕй дӕтты, уый тыххӕй. Кӕд нырма ӕрыгӕттӕ сты, уӕддӕр сты хъуыдыджын ӕмӕ зонындзинӕдтӕм тырнӕг. Алчидӕр нӕ ӕмбары, сывӕллон фидӕны фарн ӕмӕ кад кӕй у, уый, ӕмӕ сӕм абон цы цӕстӕй кӕсдзыстӕм, сӕ удты сын цы хъӕздыгдзинӕдтӕ бавӕрдзыстӕм, уымӕй бирӕ аразгӕ уыдзӕн нӕ фидӕн. Саулаты Дзерассӕ, Козаты Зауыр, Айларты Аслан, национ телекомпани «Осетия Ирыстон». Клиника «Лазер Плюс». Сосудистые звездочки, расширенные вены на руках и ногах, воспаление и язвы. Скажем, варикозу нет, ведь он нарушает кровообращение и приводит к тромбам. Здоровье ваших вен – это уверенность в завтрашнем дне. Безболезненное лечение, без госпитализации в амбулаторном порядке. Скажем, варикозу нет. Ждем вас по адресу улица Коцоева, 97. Телефон 700 360. В Декор-центре на Астана Кисаева открылся новый отдел сантехники. Огромный выбор продукции от ведущих производителей. А наши цены вас приятно удивят. Действует гибкая система скидок. Декор-центр. С нами выгодно. Улица Астана Кисаева, 33А. Задумываетесь о покупке мягкой мебели? Эта мысль не дает вам покоя? Это новый магазин стильных диванов, цвета и декора. Это настоящее качество с очень демократичными ценами. Это уют и супер приятная атмосфера. Рум! Ждем вас по адресу Калинина, 79. Телефон 96 95 96. Срочные молочные новости из новой деревни. Мальчик Игнат пропал в интернете. Родители мальчика взволнованы этим. Как оторвать от экрана мальчишку? Кажется, есть у папы мыслишка. Как бы деревня не обновлялась, молочное качество неизменным осталось. Новая деревня. Неизменное молочное качество. Рекламӕйы агъоммӕ бакастыстӕм ӕрмӕгмӕ ӕмӕ та радон хатт бацин кодтам сывӕллӕттыл йӕ бӕллиц кӕмӕн сӕххӕст уыдзӕн. Фӕлӕ цӕмӕй бӕллицтӕ ӕххӕст кӕной, уымӕн та хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн, хъуыдыджын, ӕрхъуыдыджын ӕмӕ дӕ фарсмӕ чи рбалӕудзӕн, ахӕм хистӕртӕ. Ахӕмтӕ сты нӕ уазджытӕ дӕр. Гыццыл раздӕр райдыдтам кӕнын реабилитацион центр Тӕмисчъы кой. Махыл сахуыр стӕм, ома санаторий у, дзӕбӕхгӕнӕндон, фӕлӕ фӕстаг рӕстӕг йӕ ахадындзинад аивта йӕ нысаниуӕг, ӕмӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, ноджы хуыздӕр у. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕмӕй канд сӕрды нӕ, фӕлӕ афӕдзы дӕргъы суазӕг кӕны сывӕллӕтты. Афтӕ у, Анжела, нӕ? О, афтӕ у. Фылдӕр бӕлвырд низтӕм гӕсгӕ ӕвзарут сывӕллӕтты ӕви фылдӕр ӕххуыс кӕй хъӕуы, медицинон ӕххуыс уыдоны? Ӕвӕццӕгӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, социалон ӕххуыс тынгдӕр кӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ йӕ куысты йӕ реабилитационный центрӕн йӕ куыст у арӕзт социалон реабилитацийыл. Медицинон реабилитацийыл нӕ, фӕлӕ социалон реабилитацийыл. Ӕмӕ уыдон сты уый мидӕг майы социально-медицинская реабилитация в рамках социальной социально-медицинской реабилитации. Центрӕн йӕ направление у социально государственное бюджетное учреждение социального обслуживания. Ӕмӕ йе рдӕм цавӕр бинонтӕ хауынц фылдӕр? Мӕнӕ фӕкӕсынхъуаг чи у, бирӕ цотджын бинонтӕ, сидзӕртӕ, ныййарджытӕй ӕвӕгӕсӕгӕй чи баззад, ахӕм бинонтӕ. Цавӕр мадзӕлттӕ сын ӕххӕст кӕнут, цӕмӕй сӕ къӕхтыл слӕууой ӕмӕ социалон ӕгъдауӕй ӕмӕ медицинон ӕгъдауӕй сӕхиуыл фӕхӕцой? Сывӕллӕттимӕ мах центры сывӕллӕттимӕ кусынц канд дохтыртӕ нӕ, фӕлӕ психологтӕ ӕмӕ педагогтӕ. Фыццаг бон куы ӕрбацӕуынц махмӕ сывӕллӕттӕ, уӕд психолог, психолог сын акӕны психологический диагностика, зӕгъгӕ, ахӕм тесттӕ. Ӕмӕ дарддӕр цы йын хъӕуа, уыцы сывӕллонӕн уыцы программӕйыл цӕуы. Канд дохтыртӕ сын Алы сывӕллонӕн дӕр, алы бахатыр кӕнут, алы сывӕллонӕн дӕр скӕнынц индивидуальная программа реабилитации. Алы сывӕллонӕн Алы сывӕллонӕн дӕр. На, на, алы сывӕллонӕн Ӕмӕ уӕдӕ сымахмӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, цымыдисаг фӕкӕсы, сывӕллон куыдӕй ӕрбацӕуы, цы хуызӕнӕй, ӕмӕ фӕстӕмӕ цавӕр зӕрдӕимӕ ацӕуы, уый. Уый та, уый та хуыйны, мӕнӕ фыццаг бон куы рбацӕуынц, уӕд ахӕм ныхас ис реабилитационный диагноз, нӕ? Ӕмӕ хъуыды кӕнӕм, йӕ реабилитационный потенциал цас у, куыд ахорз Цас размӕ ацӕудзӕн, нӕ? Ахӕм диагноз дӕр ис. Ӕмӕ уый гӕсгӕ ма кусынц дохтыртӕ, педагогтӕ, психологтӕ уыцы сывӕллонимӕ. Цалынмӕ рекламӕмӕ кастыстӕм, уӕд нӕм ахӕм гыццыл фиппаинаг фӕзынди, Анжела, уый дӕр дӕумӕ фӕбӕрӕг кӕнын хъӕуы. Зӕлинӕ нӕ бафарста, ома ӕрмӕстдӕр Тӕмискъмӕ рвитӕм сывӕллӕтты, ӕмӕ йӕ куыд бамбарын кодтам, афтӕмӕй ныртӕккӕ сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕ адих сты алыхуызон ведомствотыл, нӕ? Растдӕр зӕгъгӕй та сӕм ведомствотӕ сӕ цӕст дарынц. Сымахмӕ хауы Тӕмискъ. О, реабилитационный центр Тӕмискъ. Ӕмӕ ма мӕ зӕгъын фӕнды, ацы аз ма нӕ сывӕллӕттӕ сӕ фӕллад уадздзысты ӕмӕ се нӕниздзинады кой кӕндзысты санаторон-курортон уагдӕтты. Уагдӕтты, о. Уыдон сты, значит, санаторий Тамиск, санаторий Осетия, реабилитационный центр для детей-инвалидов «Феникс», ӕмӕ кӕй загътам, на реабилитационный центр Тамиск. Ну, Ирыстоны ма ис ӕндӕр санаторитӕ, Мӕнӕ кӕй загъта санаторий Фиагдон. Ӕмӕ уый у ӕнӕнизхъахъхъӕныны министрады бӕрны. О, бӕрны. Залина, иу фарстайӕн дзуапп райстай, фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай, уӕддӕр мӕм цымыдисаг кӕсы. Бирӕсывӕллонджын бинонтӕ республикӕйы дзӕвгар ис. Ӕмӕ бирӕ сывӕллӕттӕ кӕм уа, уым фылдӕр цӕстдард хъӕуы, фылдӕр ӕххуыс хъӕуы. Уый дӕхицӕй хуыздӕр ничи ӕмбары, ничи ӕнкъары. Цавӕр зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлы уӕ организаци? Ерӕй афтӕ зӕгъдзынӕн, бирӕ бинонджын, бирӕ сывӕллӕттӕ цы бинонтӕ уыдонӕн сӕ сывӕллӕттӕ фӕфӕнды ӕртӕккӕ бирӕ къордтӕй, спорттӕй дӕр рахизгӕйӕ, зарын, кафын. Ӕмӕ йӕ уыдон нӕн фӕхъӕуы хца фидын сӕ фылдӕрӕн. Мӕ мӕ фӕндид уыцы фарстамӕ дӕр каст куы уаид, ӕмӕ бирӕ бинонтӕн, бирӕ сывӕллӕттӕн йе кӕмӕн ис, йӕ уыдон куыд фӕкъаддӕр кӕной сӕ аргъ. Сӕ аргъ Гъеуимӕ фӕндид уыцы фарстайыл цӕмӕй бакусой. Уый дӕр дӕ тыхсын кӕны, нӕ? О, гъеуимӕ тыхсын кӕны. Ӕмбарын дӕ ӕмӕ, Жанна, ӕвӕццӕгӕн ӕй бамбӕрстай, ныртӕккӕ демӕ ныхас кӕндзыстӕм. Хӕрзӕрӕджы цы бирӕ рӕстӕг нӕ рацыди, ам студийы ныхас кодтам иуыл. Ӕмӕ сайын мӕ нӕ бауадздзынӕ, немӕ чи уыди, программӕйы чи архайдта, уыдон загътой, ома, сты лӕвар. Ӕмӕ гыццыл куы фӕбӕлвырддӕр кодтон мӕ фарста, ома иннӕ центрты, паддзахадон нӕ, ис нӕм Ногдзауты галуан, сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуан, сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзар ӕмӕ ма цыдӕртӕ-цыдӕртӕ, фӕлӕ фаг не сты. Дӕумӕ гӕсгӕ, ныртӕккӕ ныййарӕг дӕр загъта, дӕумӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ горӕты Республикӕйы кой нӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ дӕ администрацийы кусӕг дӕ. Горӕты ис ссарӕн ахӕм фадӕттӕ ӕмӕ гӕнӕнтӕ, цӕмӕй Залинӕйы загъдау бирӕсывӕллонджын бинонты цот лӕвар цӕуой алыхуызон къордтӕм. Нӕ уӕм ӕрбацӕуа ахӕм хъӕзтытӕ? Куыннӕ нӕ? Хъӕзтытӕ, чи зоны, мӕ ӕрбацӕуы, уымӕн ӕмӕ фарстатӕ бирӕ вӕййы, цӕгӕйдӕр проблемӕтӕ дӕр ис, уыдон сусӕг кӕнын нӕ хъӕуы. Мӕнӕ Зӕлинӕ куыд дзуры, афтӕмӕй ахсджиаг фарст у, ӕз дӕр разы дӕн, фӕлӕ ӕз фылдӕр дзурын ӕмӕ ныхас дӕттын скъолатӕн ӕмӕ скъолаты цыдӕриддӕр къордтӕ ис, уыдон сты лӕвар. Уый та ногӕй зӕгъдзынӕн, уымӕн ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр афтӕ у. Фӕлӕ мын уыцы передачӕйы дӕр куыд дзырдтам, афтӕмӕй иннӕ цавӕрдӕр къордтӕ, уыдон та, зӕгъӕм, ӕз дӕр мын куы байгом кӕнон мӕхицӕн, уӕд ӕй ӕхцайӕ гом кӕндзынӕн. Ӕмӕ уӕд фидын хъӕуы. Уыдонмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, администраци дӕр бар нӕ дары. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ иумӕ бакусын хъӕуы цы фарстайыл, цӕмӕй ӕцӕгӕйдӕр ӕртӕ, фондз сывӕллоны цы бинонтӕн и, уыдонмӕ фылдӕр хъусдард цӕуа, цӕмӕй сын кӕмдӕр ӕххуыс кӕнӕм кӕнӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕй, цӕмӕй къаддӕр кӕнӕ та чи зоны мӕ иуӕн дзы фидын ма хъӕуа, уый дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиаг уаид бинонтӕн. Хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц ныхас ныхас къахы, зӕгъгӕ. Ӕмбарын ӕй, ды нырма ног кусӕг дӕ ӕмӕ чи зоны ӕппӕт фӕзилӕнтӕ дӕр уыйбӕрц хорз нӕма базыдтай. Фӕлӕ йе зӕгъӕм, ӕрдӕбон дӕхи дзыхӕй схауди, ома зӕгъӕм, исты куы байгом кӕнон, уӕд ӕз дӕр лӕвар нӕ кусдзынӕн. Ӕмбарын ӕй. Фӕлӕ йе зӕгъӕм, цӕуынӕ ис саразӕн ахӕм бадзырд уыцы уагдӕттимӕ, о, гом кӕныс сывӕллӕтты центр, ирхӕфсӕн центр, ӕмӕ дзы цӕмӕй фыст уа бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Уыйбӕрц къаддӕр аргъ, кӕнӕ ӕрдӕг лӕвар, кӕнӕ та бынтондӕр лӕвар. Администрацимӕ уыцы бартӕ ис, уымӕй сын фӕкӕс, уымӕй фӕкӕсын у бирӕсывӕллонджын бинонтӕн. Уӕддӕр бар кӕмӕйдӕр исынц уыцы центртӕ. Кӕмӕйдӕр исынц, о, ис ахӕм центртӕ, кӕцытӕ администрациимӕ иумӕ бардзырд сты, ома администраци сӕм хъус дары, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕз лӕмбынӕг дзуапп нӕ ратдзынӕн уыцы фарстайӕн, уымӕн ӕмӕ мӕм ӕркӕсын хъӕуы. Афтӕ куы зӕгъон, о, ӕцӕгӕйдӕр афтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ кӕмдӕр фӕсайдзынӕн. Ӕркӕсын хъӕуы, бакусын хъӕуы уыцы фарстайыл, уымӕн ӕмӕ уый тынг ахсджиаг фарст у ӕмӕ йыл мын о нӕйыл дзуапп алыг кӕнын нӕй мӕнмӕ гӕсгӕ. Уымӕй афтӕ нымайдзыстӕм, ӕмӕ абон мах бахастам хъӕппӕрис ӕмӕ йӕ ды фӕхӕццӕ кӕндзынӕ кӕм ӕмбӕлы, уымӕ. Анжела, ӕмӕ та ногӕй дӕумӕ раздӕхӕм. Иугӕр ныртӕккӕ паддзахад фылдӕр ӕргом уымӕ здахы, цӕмӕй демографион уавӕр хуыздӕр кӕна, уӕд дывӕр фарста уай. Иуырдыгӕй архайӕм, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр фылдӕр кӕной, иннӕрдыгӕй та бирӕсывӕллонджын бинонтӕ куы разынынц, уӕд сӕм цас сӕ хъӕуы, уыйбӕрц ӕххуыс нӕ исынц. Республикӕйы сымах та социалон фӕллой ӕмӕ социалон рӕзты министрады стут. Республикӕйы бӕрны ӕмӕ, зӕгъӕм, сымах бон истӕмӕй у, исты хъӕппӕристӕ уӕм ис, цӕмӕй ноджы фылдӕр ӕххуыс исой ахӕм бинонтӕ? Ну, бирӕ сочын бинонтӕ, уыдонӕн ис социалон хъахъхъӕнады льготӕтӕ. Льготӕтӕ сын и, мӕнӕ абон нӕ ныхас райдыдтам фӕлладуадзыны компанийыл, ӕмӕ уыдон, уыдонӕн дӕр ис фыццаджыдӕр уыдон бартӕ уыдонмӕ хауынц. Бирӕ сочын бинонтӕн уыдонӕн приоритетное право. Что ма сӕм закъонмӕ гӕсгӕ сӕм хауы бартӕ. Мӕнӕ, зӕгъӕм, льготы на оплату жилищно-коммунальных услуг. Насколько я знаю, на оплата за детский сад. Ӕвӕццӕгӕн, мӕ бон ӕртӕккӕ иронау уыдон иуылдӕр да, уыйбӕрц радзурын мӕ бон нӕу, фӕлӕ Куыст цӕуы. Конечно. Куыст цӕуы. Хорз. Цӕмӕй дарддӕр нӕ ныхас акӕнӕм, уый тыххӕй ма сарӕзтам горӕты уынгтыл ӕрфарст. Ӕмӕ иугӕр ӕртӕккӕ райдыдтам дзурын, цы хъуаг сты бирӕсывӕллонджын бинонтӕ, цӕмӕй ма нӕ бон у фӕкӕсын, уӕд сӕ бафарстам, цы сӕ хъӕуид, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕр фылдӕр кӕной ӕмӕ рӕсугъдӕй рӕзой. Бакӕсӕм. Хуыздӕр сӕм кӕсын хъӕуы, цӕмӕй хибарӕй ма цӕуой, фӕлӕ сӕ цуры хъуамӕ хистӕртӕ уой. Нӕ горӕты микрорайонты детский площадкӕтӕ фӕхуыздӕр кӕной, уый мӕ фӕндыдаид. Афтӕ та центры уже алцыдӕр рӕсугъд у. Мах БАМӕ ӕрцыдыстӕм барӕй центрмӕ, цӕмӕй ам нӕхи аирвӕзӕм. Безопасность не раз гарантировать кодта в наше время государство. Мы кроме этого ничего не хотим. Мы могли в наше время в любое место сорваться и идти. Мадам хъипдӕр скодтайдӕ. Ирон ӕгъдау куыд зоной, фылдӕр бинонтӕ куыд амоной, мӕмӕ гӕсгӕ фыццаджыдӕр фыццаг хабӕрттӕ иу мӕмӕ гӕсгӕ афтӕ у. Фехъуыстам ныййарджыты ӕмӕ алкӕмӕ дӕр алыхуызон цӕстдард ис. Чидӕр архайы ӕгъдауыл, цӕмӕй хӕст уой сӕ цот, иннӕты та фылдӕр уӕддӕр социалон къабазы рдӕм се ргом здахынц. Жанна, дӕумӕ афӕрсон ӕмӕ Анжелӕ уыцы фарста, ӕвӕццӕгӕн, уӕд уымӕ дӕр хауы. Дзӕбӕхгӕнӕнты кой скодтам ӕмӕ лагерты кой, фӕлӕ сывӕллӕтты фылдӕр хай уӕддӕр сӕ фӕллад сӕрддӕргъы уадздзысты скъолаты цы лагертӕ кусдзӕн, уым. Сӕ нымӕц бӕлвырд у, Анжела? О, о. А сӕрдыгон 11 минӕй фылдӕр сывӕллоны скъоладзау уыдзысты скъолаты лагерьты. Жанна, сымах куыд Дзӕуджыхъӕуы администраци зонын ӕй алы аз дӕр бацӕттӕ кӕнут цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ӕрмӕстдӕр афтӕ цӕстдард ма исой, фӕлӕ ма зонындзинӕдтӕ дӕр хъӕздыгдӕр кӕной, ирхӕфсгӕ дӕр кӕной? Раст зӕгъыс, афтӕ ацы аз дӕр уӕд афтӕ уыдзӕн ноджы ӕнӕмӕнгӕй. Афтӕ нӕ бафӕндыди мӕ ацы хатт уыдзӕн дыууӕ фӕлтӕры, дыууӕ сменӕйы лагерьтӕ 18 боны уыдзысты, фыццаг ӕмӕ дыккаг дӕр. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй уыцы фӕлтӕры мах лагерьты кӕндзыстӕм ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонтӕ дӕр, иумӕйагӕй сӕ афтӕ схонӕм ирон ӕгъдауы бонтӕ дӕр, уӕд Бакусдзыстӕм ууыл, уымӕй уӕлдай ды куыд загътай, афтӕмӕй раст у, вӕййы дзы цӕттӕ, бацӕттӕ кӕнын скъолатӕ сӕхӕдӕг дӕр программӕтӕ, ӕмӕ уыцы программӕмӕ гӕсгӕ кӕнынц сӕ куыст, алчидӕр йӕхи скъолайы. Уымӕй уӕлдай ма ис Уымӕй уӕлдай ма дополнительное образование ахуырад чи уӕлӕмхасӕн ахуырад, да, уыдон дӕр цӕттӕ кӕнынц программӕтӕ ӕмӕ уыдон дӕр сывӕллӕттимӕ кусдзысты лагерьты. Дӕхӕдӕг исты хъӕппӕрис бахастай ацы аз? Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы бонтӕ ӕнӕмӕнгӕй. Уый цымыдисаг у. Ӕмӕ йӕ цавӕр хуызы кӕндзыстут? Хъазт уыдзӕн ӕви исты ерыстӕ уыдзысты? Мах куыд фӕнды, уымӕ гӕсгӕ афтӕ ӕмткӕй райсгӕ, ма цӕмӕй сывӕллӕттӕн цымыдисаг уа, урокты хуызы нӕ, фӕлӕ кӕмдӕр хъазгӕ, ӕвдисгӕйӕ, дзургӕйӕ, цӕмӕй сцымыдис уой, цӕмӕй сӕм урочы хуызы ма кӕса, куыддӕр хъазгӕйӕ, нӕ? Хъазгӕ, ӕнӕмӕнгӕй уӕдӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ фарстон, йӕ рӕстӕджы куы ныхас кодтам Ирон Федерациимӕ, уӕд уыдон дӕр фӕнд кодтой сӕрды рӕстӕг сывӕллӕттимӕ ирон национ хъӕзтытӕ парахат кӕнын. Ӕмӕ мӕ мӕгуыр зӕрдӕйы уӕ дыууӕйы хъарутӕ дӕр куы баиу кӕнат, баиу кӕндзыстӕм, уӕд ноджы хуыздӕр уыдзӕн. Аныхас кӕндзыстӕм уыдонимӕ дӕр, цӕмӕй иумӕ, цӕмӕй скъолатӕм ӕрбацӕуой, уый тынг хорз уаид. Уӕвгӕ фадӕттӕ бирӕ. Эмма, дӕумӕ мӕ цы бафӕрсын фӕнды? Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй йӕ рӕстӕджы уӕ санаторий, уӕд ма санаторий уыди, ӕмӕ дзы куыстой кӕд ӕппӕты хуыздӕр нӕ, фӕлӕ уӕддӕр хуыздӕр дохтыртӕ республикӕйы. Куыд ӕй ӕмбарын, афтӕ ныртӕккӕ цӕмӕй сывӕллӕттӕ сӕ къӕхтыл слӕууой, фӕфидардӕр уой ӕмӕ царды фӕндагыл дарддӕр рӕсугъдӕй цӕуой, уый тыххӕй та ноджыдӕр ӕрбаргом кодтат хуыздӕр специалистты. Мах центры бирӕ дохтыртӕ кусынц. Невропатолог, дерматолог, ортопед, уырыссагау зӕгъдзынӕн, кардиолог, врач, врач УЗИ, врач-физиотерапевт, ахӕм дохтыртӕ. Стӕй мӕнӕ кадровый потенциал ахӕм ныхас дӕр ис, нӕ? Дохтырӕй кусы доктор наук, кандидат медицинских наук, доктора высшей категории, сӕ ахуырдзинадыл кусынц. Ахуырдзинадыл кусынц. Исты фӕндон ма ис сымахмӕ дӕр? Йе сарӕзтат уыцы цӕугӕ районӕй районмӕ кӕй кӕндзыстут, ахӕм центр. Цӕй мидӕг, йӕ мидис цӕй мидӕг и? Мӕн фӕнды радзурын мӕнӕ ӕндӕр ӕндӕр мероприятийы. Мӕнӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ мах цӕуӕм Мӕскуымӕ. Уыдзӕн ахӕм Всероссийский форум «Здравница», зӕгъгӕ, кӕм ӕмбырд кӕнынц специалисттӕ санаторно-курортон чи кусы? О, о. Ӕмӕ мах нӕ куыст уыцы здравницӕйы дӕр равдисдзыстӕм. Уый хорз у. Залина, ногӕй та ме ргом дӕумӕ аздӕхон. Цалдӕр фарстайы нын рахъӕр кодтай, ӕмӕ уый дӕр хорз у, уымӕн ӕмӕ адӕймаг комкоммӕ куы ныхас кӕна, уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ нӕ уазджытӕм фылдӕр хауы, комкоммӕ куы ныхас кӕна, уӕд хуыздӕр хъусы. Адӕм цӕмӕй тыхсынц, цы сӕ риссын кӕны ӕмӕ ӕндӕр фарстатӕ. Ӕрдӕбон загътай, сывӕллоны скъоламӕ бацӕттӕ кӕнын, сифтонгӕй кӕнын, йе нӕниздзинадыл бакусын, уый фыццаджыдӕр. Стӕй сӕрды кой куы кӕнӕм, уӕд уым та, йе зӕгъӕм, сымах ассоциацийы бирӕсывӕллонджын бинонтӕ сывӕллӕттӕ кӕй бар вӕййынц, фылдӕр скъолаты лагертӕм ацӕуынц ӕви хӕдзары баззайынц? Хӕдзары дӕр се афтӕ зӕгъын ӕмбӕлы, се рдӕг хӕдзары, се рдӕг та ацӕуынц улӕфынмӕ. Афтӕ зӕгъын ӕмбӕлы. Хӕдзары. Ӕмӕ сӕ бон хӕдзары цӕмӕн баззайынц? Сӕ бон ӕндӕр рӕттӕм ацӕуын нӕу? Ӕви скъолаты дӕр бынӕттӕ нӕ фӕфаг кӕны? Цӕмӕн афтӕ? Скъолаты дӕр ӕппӕт кӕй фӕнды, уыдонӕн бынат нӕй. Афтӕ у? Афтӕ у. Ӕмӕ цы дзуапп раттын цӕуыннӕ? Мӕ Бынат нӕй, зӕгъгӕ? Уый та дын мӕ бон зӕгъын нӕу, уый тыххӕй мӕ Анжела, ӕвӕццӕгӕн дӕумӕ хауы, нӕ? Ӕз ӕй куыд ӕмбарын, афтӕмӕй алы сывӕллонӕн дӕр радих кӕнынц цавӕрдӕр фӕрӕзтӕ, цӕмӕй бахӕрын кӕной, кӕдӕмдӕр акӕной. Ӕвӕццӕгӕн ӕй ӕз раст нӕ бамбӕрстон, фӕлӕ уӕддӕр фарста цӕй мидӕг и? Скъолайы цы лагерьтӕ вӕййы, уыдоны кой кӕныс ӕви мӕнӕ стационарон лагерьтӕ, сывӕллӕттӕ кӕм Нӕ, ӕртӕккӕ скъолайы лагеры кой кӕнын. Скъолайы лагерь. Ӕмӕ дӕ уӕ сывӕллӕттӕй чи нӕ бахауди скъолайы лагерьмӕ, уӕддӕр мах хъуамӕ уый дӕр ӕмбарӕм, цӕмӕй сывӕллӕттӕ авд азӕй 15 азмӕ цӕуынц, лагерьмӕ дӕр ахӕм сывӕллӕттӕ цӕуынц. Ӕмӕ кӕд сӕ азтӕ хистӕр сты уыцы азтӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, закъонмӕ гӕсгӕ сын бар дӕр нӕй. Ерыс афтӕ зӕгъдзынӕн, кӕд рӕстыл дзурӕм, уӕд кусын Хъарманы скъолайы ӕмӕ тынг бирӕ фӕнды бацӕуын лагертӕм, скъолайы лагертӕм. Ер сӕ фылдӕрӕн, ӕвӕццӕгӕн, гӕнӕн нӕй искӕдӕм ацӕуынмӕ. Уый дӕр сывӕллоны афтид, ома ӕнӕхцайӕ арвитын уый иу у. Фӕлӕ ма йӕ срӕвдз кӕнын хъӕуы дзаумайӕ, ӕндӕрӕй афтӕ йын арвитдзынӕ. Ӕмӕ сӕ фылдӕрӕн сӕ бон нӕу. Скъола та хӕстӕг ӕмӕ скъоламӕ, хӕдзармӕ ӕмӕ ӕртӕккӕ бынӕттӕ нӕй. Ӕз цӕйбӕрц зонын, уыйбӕрц дзырд цыди ӕмӕ бынӕттӕ нӕй скъолайы. Ӕз дӕр разӕгӕй фехъуыстон афтӕ. Йер мӕм ӕвдисӕндартӕ нӕй, ӕвдисӕнтӕ, фӕлӕ фехъуыстон ахӕм ныхас. Скъола. Уӕдӕ уын ӕз ныхас дӕттын, уыцы фарстамӕ мах ӕркӕсдзыстӕм. Тынг хорз, стыр бузныг уын. Ӕркӕсдзыстӕм ӕмӕ фадат куыд уа, афтӕмӕй йӕ алыг кӕндзыстӕм уыцы фарста. Иуырдыгӕй скъолаты, иуырдыгӕй, зӕгъгӕ, скъолаты лагертӕ дӕр пайда сты, уымӕн иуырдыгӕй фыццаджыдӕр сывӕллӕттӕм цӕстдард цӕуыны, кӕмдӕр уынгты нӕ уыдзысты ӕмӕ ӕдасӕй ахуыргӕнджытӕ сӕм кӕсдзысты. Иннӕрдыгӕй сын дыууӕ хатты хӕрын кӕнынц, кӕд нӕ рӕдийын уӕд. Иннӕрдыгӕй та ма семӕ зонадон ӕмӕ ирхӕфсӕн куыст кӕнынц. Ӕмӕ йӕ куыд бамбӕрстон, Жанна, афтӕмӕй ацы аз уыдзӕн дыууӕ фӕлтӕры. Ӕртӕ цӕуыннӕ? Уый та не ххӕссӕм. Фыццаджыдӕр рӕстӕг хъуамӕ уа, цӕмӕй сӕхи скъоламӕ дӕр бацӕттӕ кӕной. Дыууӕ фӕлтӕры вӕййы, дыууӕ фӕлтӕры вӕййы стӕс боны, куыд загътон, афтӕмӕй, ӕмӕ фӕвӕййы июлы астӕу кӕронмӕ ввахс афтӕ. Ӕмӕ уыцы иннӕ рӕстӕг та сӕхи цӕттӕ кӕнынц. Ӕз ма дӕ цӕмӕ гӕсгӕ афарстон, йӕ рӕстӕджы мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн, мӕхи кой кӕнын нӕ уарзын, фӕлӕ уӕд ма-иу суанг августы райдиан дӕр уыдис скъолаты цур лагертӕ. Цӕмӕ гӕсгӕ, ома, ныййарджытӕ кӕм кусынц, сывӕллӕттӕм фӕкӕсын сӕ бон нӕу, уӕд-иу сӕ скъоламӕ ӕрбарвыстой, ӕмӕ уый ӕцӕгӕйдӕр тынг ӕххуыс уыди бинонтӕн. Фӕдӕргъвӕтин кӕнӕн нӕй уыцы... Ӕвӕццӕгӕн ма йӕ лагерьты сменӕтӕ иу гыццыл кӕронмӕ дӕр цӕуынц, уымӕн ӕмӕ алы скъолайы нӕ, фӕлӕ кӕцыдӕр скъолаты ма вӕййы экзаментӕ, ОГЭ-тӕ ӕмӕ ЕГЭ кӕй хонынц, уыдон. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сменӕтӕ дӕр иу гыццыл смещаются. Фӕстӕдӕр ма ахӕссынц. О, ӕмӕ уӕд июлы кӕронмӕ фӕхӕццӕ вӕййынц, нӕ? Фӕлӕ уӕддӕр афӕрсон. Ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ахуыргӕнджытӕ дӕр хъуамӕ сӕ фӕллад суадзой. Сымахмӕ афтӕ нӕ кӕсы? Мӕнмӕ тыхстыди. Уымӕн ӕмӕ иу цалдӕр фӕлтӕры куыстон, ӕмӕ мӕн дӕр баулӕфын фӕнды. Афтӕ дӕр-иу уыди, о. Хорз, бамбӕрстон уӕ. Стӕй ма мӕм фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ бакӕсӕм Мӕрзойты Русланмӕ, культурӕйы управленийы разамонӕгмӕ. Уымӕн ӕмӕ, куыд загътам абоны программӕйы райдиан, афтӕмӕй цалдӕр боны размӕ райдыдтой парчы бӕрӕг кӕнын сывӕллӕтты хъахъхъӕныны бон, уыдысты алыхуызон мадзӕлттӕ. Цымыдисаг, мӕхӕдӕг дӕр сӕм смондаг дӕн, кӕмдӕр мӕхӕдӕг дӕр ӕвдисӕн уыдтӕн. Фӕлӕ сӕ цӕмӕй фенӕм ӕмӕ фехъусӕм, уый тыххӕй байхъусӕм Русланмӕ, стӕй та ногӕй равдисдзыстӕм радон ӕрфарст, кӕддӕра горӕты цӕрджыты цавӕр бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ фенын фӕндид. Очень много было обращений, мы постарались всех желающих сегодня привлечь и дать им возможность выступить на нашей летней сцене. Кроме этого, в парке очень много мастер-классов, различных творческих площадок, конкурсов, состязаний, будут призы, будут подарки. Мы просто постарались сделать такие площадки, которые будут интересны каждому ребенку и взрослым в том числе. Мӕ уарзини кӕрдзынӕн. Алкӕмӕн дӕр фӕнды мороженое балхӕнын хъӕуы. Качелитӕ къаздзынӕн. Бирӕ сывӕллӕттӕн цӕмӕй цыдӕр конкурстӕ ахӕмтӕ цӕмӕй заинтересоваться скӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ ам парчы цы аттракцион и, уым дзӕбӕх куыд фӕхъазой сывӕллӕттӕ, мӕ зӕрдӕрухсӕй сӕ бон куыд арвитой. Аттракционтӕ гом уыдзысты ӕмӕ бирӕ адӕм уыдзысты, цӕмӕй мӕ хой ӕрбакӕнон ӕмӕ атезгъо кӕнон. Сывӕллӕттӕн дзӕбӕх праздник скӕнун ӕнгъезуй ма искӕндзиан. Байхъуыстам нӕ горӕты цӕрджыты дӕр ӕмӕ сӕ фӕндонтӕ ис, фӕлӕ сымах дӕр афӕрсон, сымахӕй дӕр о фылдӕр стут ныййарджытӕ. Ӕмӕ сымах та зӕгъӕм, цавӕр бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ фӕндид, цӕмӕй горӕты уой, Зӕлинӕ? Цавӕр бӕрӕгбон саразын дӕ фӕндид сывӕллӕттӕн? Исты равдыст, исты спектакль, исты цирчы программӕ, мага. Исты фестиваль. Цирчы программӕтӕ сывӕллӕттӕн тынг интересный вӕййынц. Фӕфӕнды сӕ кӕсын, куы фехъусынц, мӕнӕ горӕты дӕр куы вӕййы, уӕд фӕндид ахӕм программӕ. Стӕй ма Зӕгъӕм, уӕддӕр ӕртӕккӕ нӕ алыварс ис ахӕм адӕм, ӕмӕ нӕ фӕндонтӕ, нӕ хъӕппӕристӕ чи фӕхӕццӕ кӕндзӕн дарддӕр. Мой дӕр хорз у. Зарын, кафын. Сӕхӕдӕг куыд зарой, ӕви сын куыд зарой? О, сӕхӕдӕг, сӕхӕдӕг. Мӕ гӕсгӕ уый абон дӕр уыди, фӕлӕ фылдӕр хъуаг сты, нӕ, ӕвӕццӕгӕн? О. Ӕмбарын дӕ, бузныг. Ӕмӕ ды та? Ӕвӕццӕгӕн зарынмӕ кафын. Дӕуӕн дӕр дӕ цот зарынмӕ кафын агурынц. Уый ӕхсызгон у. Анжела. Мӕмӕ гӕсгӕ та иу гыццыл афтӕ сывӕллӕттӕ сӕ зонындзинад кӕм равдисой, ахӕм. Исты ерыстӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕ Жаннӕйы хуыздӕр ничи сарӕхсдзӕн. Уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, цавӕр ерыстӕ-иу сарӕзтай ӕмӕ цавӕр равдыстытӕ, уый. Дӕу та ма цы бафтауын фӕндид, Ермана Руслан кӕй радзырдта ӕмӕ цы дзырдтой нӕ горӕты цӕрджытӕ, уыцы мадзӕлттӕм ма цы бафтауис? Разӕгъгӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ абон фылдӕр кӕнынц хъазӕн, худӕн, кафӕн, зарӕн алыхуызон концерттӕ, алыхуызон вӕййынц къордтӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕз дӕр разы дӕн, кӕмдӕр гыццыл фылдӕр хъӕуы аздахын зонадон, культурон ерыстӕм, равдыстытӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, сывӕллӕтты фылдӕр хъӕуы хъомыладон куыст уыцырдӕм гыццыл скӕнын, цӕмӕй хъазын зарынӕй уӕлдай ма гыццыл сӕхи иннӕхуызондӕр ӕвдисой. Стӕй ӕрдӕбон дӕхӕдӕг куыд загътай, ирон ӕвзаджы койгӕнгӕ, хъазгӕйӕ дӕр ис ахуыр кӕнӕн, нӕ? Заргӕйӕ дӕр ис, ӕмӕ ёсы дыууӕ фӕрӕзы куы баиу кӕнӕм, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕмбал нӕ уыдзӕн. Бузныг уын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй. Уӕлдай ӕхсызгон мын уый у, ӕмӕ абон раргом сты цавӕрдӕр фарстатӕ, цавӕрдӕр хъӕппӕристӕ ӕмӕ фӕндӕттӕ фехъусын кодтам. Мӕ зӕрдӕ дарын ӕмӕ сӕ кӕй фӕхӕццӕ кӕндзыстут ды дӕр, Жаннӕ дӕр. Анжела, дӕуӕн иннӕтӕй хуыздӕр зонгӕ сты, социалон къабазы цавӕр зындзинӕдтӕ ис ӕмӕ цӕмӕй тыхсынц не мбӕстӕгтӕ, уый. Эммӕ, сымахӕн бузныг, нӕ сывӕллӕттӕн уӕ цӕст кӕй дарут ӕмӕ иннӕ ведомствотимӕ ӕмгуыстгӕнгӕйӕ сӕ райрӕзтыл, сӕ физикон, сӕ социалон, сӕ дзӕбӕхдзинадыл кӕй архайут. Зӕлинӕ, дӕуӕн та бузныг, Ӕрдӕбон демографийы кой скодтам, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн бынтон аив нӕу, фӕлӕ бузныг ныййарӕджы ном кадджынӕй кӕй хӕссут ӕмӕ махӕн, уӕхицӕн, нӕ бӕстӕйӕн аккаг кӕстӕртӕ кӕй хъомыл кӕнут. Анжела, бузныг ма уын иу хатт, абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уӕ министрадимӕ бирӕ фарстатӕ баст вӕййы ӕмӕ немӕ ӕнгом кӕй кусут, уый тыххӕй уын бузныг. Нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, дарддӕр дӕр афтӕ кӕй уыдзӕн. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд! Ӕз та уал се ппӕтӕн дӕр зӕгъын хӕрзизӕр, фембӕлдзыстӕм нӕ иннӕ равдысты.